Por la falta de tu conocimiento, a veces pagas extra sin saberlo en tu mantenimiento. Tu auto hace ruido de vacío en el tanque, cuesta cargar combustible o se enciende la luz de check engine. Muchas veces el problema no está en el tanque, sino en la válvula de purga del sistema EVAP sucia o trabada. Ubicación: la válvula de purga EVAP suele estar en el compartimiento del motor y controla el paso de vapores de gasolina desde el tanque hacia la admisión. Paso 1. Primero se identifica la válvula de purga que está sucia. Los residuos acumulados evitan que abra y cierre correctamente. Paso 2. La válvula se retira para realizar la limpieza, eliminando la suciedad en la zona donde pasan los vapores. Paso 3. Se despeja el conducto interno de la válvula, permitiendo que el flujo vuelva a ser normal. Paso 4. Luego la válvula queda lista para volver a funcionar, limpia y sin obstrucciones. Y listo. Si este video te sirvió para tu auto, suele recibir me gusta y llegar a quien lo necesita. Y quienes quieren aprender más de mecánica normalmente nos siguen para ver más tips.